Mae bron yn ddiwedd mis Awst a mae'r ardd yn pingo gyda chnydau ffres ym mhobman. A buan iawn, daw bysedd brau y barrig a'r hydref i'r tir, ond cyn hynny mae digonedd o amser ar ôl i ni fynd ati i arddio. A heddi, fi'n mynd i fynd ati i gynaeafu'r holl lysiau yma yn yr ardd a chreu llon fasged o gynnyrch ffres i nerys yn y gegin. Fel garddwr, wi wrth y modd yn tyfu pob math o fwyd yn hunain fan hyn, a mae'n disgyn ni shwt i fwyta'n dymhorol, pa fath o gnydau allwn ni ddefnyddio pryd yn ystod y flwyddyn. A ni hefyd yn garddio mewn modd organig, ac yn syml, beth mae organig yn golygu ydy peidio defnyddio cemegion gwenwynig ar y tir, peidio defnyddio bwyd synthetic i fwydo planhigion, yn hytrach carco iechyd y cylch cyfan yna, y system yna sy'n creu bwyd iach a blasus i ni. Felly mae popeth welwch chi yn yr ardd fan hyn wedi dyfu'n hollol organig. Dewch i ni weld shwt fyddai'n mynd ati i gynaeafu nhw i gyd. Dwi fan hyn wrth ymyl y gwely betys a mae digonedd o fetys gyda fi'n barod i gynaeafu, a'r peth gorau am y betys yw bod nhw'n aros yn ffres yn y tir drwy gydol y flwyddyn. A dwi'n tyfu metys i mewn clympiau, felly 3 neu 4 mewn un clwmp, a dwi'n cynaeafu wedyn y rai allanol yn gyntaf gan adael i'r un yn y cenol i chwyddo tan bod e'n barod. Ond pam i chi'n cynaeafu betys, cofiwch i bido gwaredu'r dail yma. Mae'r dail yma yn flasus dros ben mewn saladau neu fel sbigoglis, achos maen nhw yn yr un teulu a'r chard a'r sbigoglis. Ond wrth bod chi'n cynaeafu nhw, un tip pwysig i gofio bob tro, peidiwch â thorri bonyn y stem fel hyn. Rwygwch fel sy'ch chi'n rwygo darn o borfa i fwydo ceffyl. Achos wrth bod ni'n torri fe, mae'n gallu gweudu'r betys a wedyn does dim digon o sudd yno fe. Bydd hwn yn cadw yn yr oergell am wythnosau lawer. Gyda fi fan hyn, mae yna rhes o blanhigion colrabi. Nawr llysiau un digon anghyffredin. Oedd e sicr ddim yn tyfu yng ngardd llysiau tyci ar y pryd, ond mae'n debyg iawn i'r bresychen wen. Mae yna galon ganddi, felly defnyddio'r bwlb yma i greu coleslaw neu hyd yn oed sglodion yn y ffwrn. Ond un tip pwysig pam i chi'n ei gynaeafu fe yw i bido a'i godi fe o'r ddaear, torrwch e wrth wilod y planhigyn fan hyn a gellwng y gwreiddyn yn y pridd, achos bydd hynny yn bwydo'r pridd ar gyfer blwyddyn nesaf. Wrth fynd ati gynaeafu'r cnydau gyd, yn anffodus rwy wedi sylweddoli bod lindysen gwyn y bresych wedi bod yn bwyta dail y bresych yma i gyd yn ufflon. Felly gan bod fi'n gardio'n organig, yn amlwg mae rai fi feddwl am ddatrysiad i'r problem yma. A dwi eisiau dangos i chi sut i greu eich cymysgedd organig eich hunan i daclo gwyn y bresych yn yr ardd. Cymysgwch 1 llwy ford o bupur cayenne, 1 llwy ford o bwdwr garlleg ac 1 llwy ford o olew llysiau gyda'i gilydd mewn jwg o 500 ml o ddŵr. Cymysgwch yn dda ac yna gosodwch mewn potel chwistrellu. Yna, ewch o amgylch eich planhigion sydd yn dioddau a chwistrellwch y dail gyda'r gymysgedd. Bydd hyn yn ychwanegu blas cas i'r dail ac yn ddigon i atal y lindys bach ag ei bwyta, ond gallwn ni golchi'r blas hynny off wrth goginio. Does dim byd yn rhoi blas yr haf yn fwy na thomatsen chi wedi tyfu gytre, a heddi fi'n mynd i gynaeafu llon fasged ohonyn nhw yn barod i nerys yn y gegin. Ond mae blas melys y tomatos yma yn hyfryd. Nawr, mae'n gallu bod yn demtasiwn jyst i'w tynnu, ond un tip pwysig yw sicrhau eich bod chi'n torri nhw wrth y gangen gyda sisiwrn fel hyn. Bydd hyn yn golygu i bod yn cadw dipyn y fwy ffres yn y tŷ. A chofiwch, sdim angen tŷ gwydr yno chi i dyfu tomatos yn llwyddiannus yng Nghymru. Wel, mae'r planhigion hyn wedi gwynebu gwynt, glaw a heulwen Cymru. A fel allwch chi weld, mae'r ffrwythau wedi aeddfedu llawn cystal ar rhai yn y tŷ gwydr. Ond, yn wahanol i blanhigion y tŷ gwydr, un tip pwysig yw fynd ati i dorri unrhyw flodau neu ffrwythau bach sy'n datblygu o hyn allan, achos does dim digon o dymor tyfu ar ôl iddyn nhw aeddfedu cyn y gaea. Gyda phlanhigion corbwmpen, y tip pwysica yw i cynaeafu nhw'n gyson, y rhai bach a chanolig fel y rhai yma, a fel reol pan bydden y tua 2 fis ynghyd o drwch. A'r mwyaf chi'n cynaeafu nhw, y mwyaf bydden nhw'n dod hefyd. A fel y colrabi, ewch eich uchech siarp a'i torri nhw wrth y stem fan hyn. Wel, wi ar ben yn igon. Mae'r adeg hon o'r flwyddyn i'r garddwr yn arbennig. Ar ôl yr holl fisoedd no dyfu ein cynnyrch ni'n hunain, ni'n llwyddo i gynaeafu llon basgedi o fwyd fel hyn yn barod i'r gegin. A fi ffili aros i weld pa fath o bethau bydd nerys yn llwyddo i goginio gyda'r eitemau yma yn hwyrach yn y rhaglen.